Mv gaengh buatc live haic. A'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh yiem naaiv, laengz zingh Ziouv ziux goux jienv. Ih hnoi nor mbuo aengx longx hnyouv haic, Ziouv aengx bun qangx mbuo juangc jienv duqv bungx doic yiem naaiv dienx daaih. Mbuo buatc ih muonz nor maaih mbuo biei dauh hnangv, mbuo nyei i dauh fin-saeng, fin-saeng caux wuov mbuo doqc fin-saeng nor, ninh mbuo maaih jienv gong nor mv duqv cuotv caux mbuo ih muonz. Mv baac laengz zingh Ziouv se maaih mbuo biei laanh yiem naaiv. Taux naaiv norm ziangh hoc nor, mbenc jienv hnyouv, weic zuqc wuov norm leiz-baaix jiex daaih nor mbuo duqv mbenc jienv mv baac mv duqv cuotv. Liuz nor, jiex daaih ih hitv bun qangx mbuo yiem naaiv mbuo lomh nzoih gorngv deix dongh jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, mbuo zoux deix haaix nyungc nor, gorngv mbuox deix yie mbuo caux zorqv yietv mienh muoz-doic mangc jienv dienx daaih ih muonz. Jiez gorn nor tov bun wuov Ziouv Sen fin-saeng, tov mbuox deix yie mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx yie. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, duqv i norm leiz-baaix oc, mbuo duqv daaih caux jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Mv baac longx hnyouv haic ih muonz aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, naaiv se benx Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei en camv. Se i norm leiz-baaix jiex daaih nor nyei gong se camv deix nyei, se mbuo mingh doqc sou nor haaix caux jienv aengx mbenc Ging-Sou hnangv bou tong nor, mbenc Ging-Sou yiem jiu-baang, aengx mbenc wuov njaaux dongh wuov ninh mbuo maaih deix hoqc taux Ziouv nyei jauv fai hoqc taux ndaangc ninh mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo oc. Liuz aqv, cuotv liuz lorz nyanc lorz hopv liuz se nyei gong se mbuo naaic liuz, Maaih camv nyungc gong nyei mv baac mv haih gorngv duqv muonc yietc zungv orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en beu ziqc goux jienv yie nor, caux mbuo hmuangv doic nor, duqv Ziouv nyei baengh orn. Liuz mbuo yiem longx nyei, laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc aengx tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh, hitv nor, tov taux Gorx Wuonh Sen oc, mbuox deix yie mbuo lauh deix aqv, gorngv duqv deix caux yie mbuo yiem naaiv. Aamen. Laengz zingh oc, Lia. A'hneiv haih duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yaac zorqv yietv taux mbuo nyei doic, mbuo nyei guanh, longc hnyouv haih duqv biei norm leiz-baaix aqv. Dongh ndaangc norm taux ih hitv lorz duqv biei norm leiz-baaix aqv. Mv duqv cuotv caux mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo nyei guanh, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh nyei maengc corc za'maaih qiex tauv, dongh wuov za'maaih duqv buatc nyei hmuangv doic, liuz aengx haih dongh wuov duqv nzuonx daaih aengx duqv juangc jienv doqc sou, ih hiuv yie mbuo yiem aengx daaux nzuonx Taiv Nguyen nor se hnamv daaih dangh njiec nqa'haav hingv, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv yie mangc gaax Tin-Hungh nyei hnamv bun yie ganh nyei maengc, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh guiex yie nyei maengc. Laengz zingh haic, yaac aengx longc hnyouv haih aengx duqv daaux nzuonx daaih juangc jienv mbuo nyei guanh duqv cuotv Iu-Mienh dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ih muonz mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, yiem ga'nyiec guoqv fai yiem gu'nyuoz guoqv, fin-saeng nyei mienh fai mv zeiz fin-saeng, ziex dauh nyei, laengz zingh mbuo liouh jienv hnyouv daaih caux yie mbuo muangx dienx taaih nyei mienh. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh. Laengz zingh Gorx Sen duqv mbuox yie mbuo. Nqa'haav nor tov bun dauh naaic oc, mbuox deix yie mbuo. Laengz zingh Li bun ziangh hoc aengx tov zorqv yietv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih caux yie mbuo ih muonz yiem naaiv yietc zungv muangx jienv yiem naaiv. Ih muonz yie mbuo ganh biei dauh hnangv, se haiz ndoqc deix nyei. Weic zuqc i dauh fin-saeng duqv daaih mv baac sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem ih muonz yaac caux jienv mienh muoz zuov jienv muangx ih muonz nyei aeqv. Taux yie ganh nyei nor, i norm leiz-baaix jiex daaih mbuo mv duqv buangh yiem naaiv dienx taaih mv baac Tin-Hungh goux jienv yietc zungv se longx nyei. Yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih, yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Maan deic-bung maaih deix ndau dongz. Yie mbuo yiem naaiv sin lorh mv baac dongz seix nyei, haeqv deix yie mbuo nyei dorngx, yie mbuo nyei biauv nor, dongz seix nyei, maiv longh deix nyei hnangv naaic. Mv baac yietc zungv longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo nyei biauv mv hlang nor, yie mbuo haiz mv hniev. Mv baac ganh bung nor, yiem wuov haaix Janx-Maan, lengc jeiv nyei Janx-Maan wuov bung nor, ninh mbuo nyei biauv mbaang camv, haiz hnyouv mun nyei. Tov Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Cuotv liuz naaic nor, yie mbuo nyei dorngx, yie mbuo nyei guanh yiem naaiv sin lorh yietc zungv longx nyei, yuoqv deix nyei mv baac duqv ih hnoi maaih deix mbiungc yiem naaiv bun yie mbuo duqv laangh. Aengx haiz fienx gorngv ziex norm dorngx, weic zuqc hitv dangh yuoqv, hitv dangh aengx namx daaih nor, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo nyei sin zaangc nor kouv daaih camv haic. Hitv dangh nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic jienv yietc zungv. Sienx gorngv maaih mienh camv hnangv naaic nyei. Yie nyei se ndongc naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh dauh maaih duqv buoz. Taux yie ganh nyei sueih mienh buonc nor, yie jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor yie mbuo duqv doqc sou yiem wuov horqc dorngh. Liuz yie mbuo duqv dingc yietc norm leiz-baaix. Yietc zungv ih hitv norm se nzuonx biauv aav lamh nzengc mi'aqv. Liuz nor maaih yietc diuc siang cuotv daaih bun yie mbuo ganh nor, yiem naaiv yie mbuo duqv ih hitv nor yie mbuo mv doqc sou yiem wuov dongh hnyouv gorn mi'aqv. Yie mbuo suiv mingh ganh norm dorngx, go deix nyei yiem cuotv ga'nyiec mungv mingh. Liuz nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo duqv yiem naaiv nzaaux biauv, yiem naaiv norm siang-dorngx hnangv. Se jiex liuz naaiv norm leiz-baaix nor yie mbuo jiez gorn doqc sou yiem naaiv. Yie ganh nyei se hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv ceix goux jienv mbuo. Liuz ih hietv norm ziangh hoc nor mbuo jiez gorn tov Jiez Suon fin-saeng tengx mbuo daux gaux koi oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv lungh zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih benx hlo hlang nyei wuov dauh Ziouv. Meih benx puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih dorh ziqc goux jienv yie mbuo yietc zungv, yie mbuo nyei guanh, mv daan mbuo nyei guanh hnangv, yaac caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev, lengc jeiv benx mbuo Iu-Mienh. Meih duqv ziux goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo duqv baengh orn, ih muonz mbuo duqv daaih gapv zunv yiem, cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic jiu tong, weic laanh orn laanh nyei hnyouv, weic laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ziouv Singx Lingh aac, ih zanc mbuo jiez gorn tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, zoux gong yie mbuo nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo gorngv nyei waac yaac haih doix-dangc nyei, liuz bun yie mbuo gorngv nyei waac bun mienh muoz-doic haih muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, maiv gunv yie mbuo benx mienh lunx mienh, yie mbuo Iu-Mienh nyei waac mv gaengh mbiaangc ndongc haaix fai maaih deix gorngv daaih corc mv mengh, mv baac tov Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo daamv hlo nyei gunv zoux jienv mingh se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oix taaih meih faaux hlang. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei gong, weic bun Ziouv nyei mbuox oix duqv njang-laangc, oix bun Ziouv duqv weih hlo. Hnangv naaic yie mbuo juix mbuo yietc zungv zoux nyei gong, bun Ziouv dorh goux yie mbuo yiem ih muonz naaiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Jiez Suon fin-saeng. Ih taux norm ziangh hoc nor mbuo juangc jienv duqv muangx yietc diuh nzung oc. Tov dorn naaiv tengx mbuo bungx yietc diuh nzung. Laengz zingh dorn naaiv tengx jienv bun mbuo duqv muangx yietc diuh nzung. Longc haic ih hitv taux naaiv norm ziangh hoc nor, yie mbuo mbenc jienv hnyouv oix duqv muangx, jiex daaih yie mbuo duqv hiuv Gauh Sơn, Wuonh Sơn orqc, ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nor, jiex daaih mbuo yaac duqv hiuv nyei nor. Ih hnoi mbuo laengz zingh Ziouv, ziouc goux yaac dorh jienv gorx ih muonz ih duqv cuotv caux mbuo yiem naaiv nor, yie mbuo oix juangc jienv duqv muangx deix gorx gorngv deix mbuox yie mbuo yietc zungv dongh jiex daaih nyei sic orqc. Tov jiez ziangh hoc bun gorx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Leo. Da'yietv norm, yie oix laengz zingh Tin-Hungh nyei en taux nyei maengc. Yie oix gorngv taux da'yietv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic weic yie daux gaux hnangv ndau wuov mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex laanh weic mienh nyei daux gaux waac liuz mbuo duqv ziangh. Mbuo buatc E^se^jien Hungh, liuz nor mbuo buatc ziex nyungc daux gaux qaqv. Yie hiuv duqv gorngv yie ganh corc maaih maengc ziangh se weic mbuo nyei daux gaux waac. Naaiv se longx haic. Liuz nor, da'yietv yie oix gorngv taux yie ganh butv norm baengc daaih yiem naaiv duqv buo norm, lamh biei norm leiz-baaix aqv. Yiem naaiv norm baengc, yie mbuo Janx-Zei Guoqv heuc zoux m'nqorngv-mbaeng, mv baac yie aengx maaih nyungc heuc zoux m'nqorngv-biopc. Yie nor corc butv zuqc i nyungc, yietc mbaeng yaac biopc. Yiem ndaangc norm wuov muonz, ndaangc wuov leih naaiv buo norm leiz-baaix, dongh wuov muonz mbuo aav lamh cuotv dienx taaih wuov muonz nor, mun daaih daaih. Liuz nor yie mbuox yie mbuo nyei guanh gorngv, O, yie ih muonz nyei m'nqorngv mun haic, yie mv haih cuotv dienx taaih. Liuz yiem laaic, liuz nor mingh ziex norm dorngx nyei, mbuo lorz ziex nyungc ndie, ndie-sai naaiv haaix norm mingh zorc. Liuz hnangv jaax yie yiem laaic muonz liuz da'nqaang ndorm, yie yiem mv duqv. Liuz yie mingh lorz janx zorc yie. Da'yietv, yie mingh lorz janx-miuh, yie mingh lorz janx-miuh yiem qaqv Thái Nguyên, tengx yie nzopv longc sim baqv nyei m'nqorngv. Longc sim baqv nyei m'nqorngv cuotv nziaamv nzengc liuz, yaac nzuonx daaih ninh yaac bun ndie nyanc, ninh bun ndie nzuonx hopv yaac mv longx. Liuz aengx taux hmuangx, aengx taux hmuangx liuz yie ndau wuov nzuonx daaih diev mv duqv, aengx zuqc mingh ndie-sai. Norm m'nqorngv-mbaeng caux m'nqorngv-mun, yie hiuv duqv gorngv yiem Việt Nam lorh mbuo Iu-Mienh, Naamh bung Baav bung maengx haaix norm dorngx se hiuv mv aqc m'nqorngv-mbaeng baengc. Mv baac yiem nyiec guoqv, yiem Meiv Guoqv fai Taiv deic, ziex bung mienh muoz-doic, ziex bung fin-saeng mbuo zungv zoqc haiz jiex naaiv diuh baengc. Ninh mbuo zungv mv hiuv laaic haaix nyungc. Gorngv ninh mbuo yaac haiz ganh nziex, yaac mv hiuv duqv laaic haaix nyungc baengc hnangv naaic. Liuz nor, yie mingh taux ndie-sai biauv gengh mun gau. Yie mv hiuv duqv norm mun laaic naaiv haaix gorngv beiv bun mbuo hiuv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'zing mun laaic, da'yietv, da'nyeic se nyaah mun. Liuz nor nyei m'nqorngv mun laaic yie mv haih diev. Yie mingh taux ndie-sai biauv, yie katv jiez sin daaih yie gorngv, Ndie-sai aac, njoux yie, njoux yie, yie daic aqv. Yie gorngv hnangv naaic. Liuz ninh ziouc dorh yie faaux ga'ngaaic ndie-sai biauv mingh, bueix jienv, seix yie liuz mangc yie. Liuz ninh mbuo zorqv domh ndie daaih baqv, daaih daemv domh ndie. Liuz nor la'muonz yie bueix njormh muonz. Liuz nor mv zuqc duqv. Liuz nyei m'sieqv dorn nyei maa heuc ndienc daaih gorngv, Sơn aac, nziex mangc se gaax nziex butv m'nqorngv-mbaeng fai oc. Butv m'nqorngv-mbaeng haih daic nyei oc. Butv m'nqorngv-mbaeng gengh mun nyei oc, seix nyei oc. Ninh gorngv laaix. Liuz nor yie hnamv liuz, yie bueix jienv ndie-sai biauv nor yie mv haih mingh. Liuz taux hmuangx, taux hmuangx da'nyeic muonz, yie mv mingh mv fungc aqv. Yie mv mingh mv fungc aqv. Mun haih daic nyei, mun haic. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic duqv mun m'nqorngv-mbaeng m'nqorngv-biopc lorz mbuo bieqc hnyouv. Mv duqv mun jiex nor, hnamv daaih gorngv nor, mienh muoz-doic mv gaengh aqc deix bieqc hnyouv. Za'gengh mun gorx. Liuz, yiem laaic liuz, nyei muoc yiem wuov jiex Bắc Sơn heuc yie mingh wuov jiex Bắc Kạn mingh buov. Yie yaac bueix jienv ndie-sai biauv, oix zuqc zuov hmuangx biaa dimv norm ziangh hoc se mingh. Weic zuqc yie bueix jienv oix zuqc ndie-sai nyei dorngx dingh gong liuz yie se haih mingh. Yie dingc norm cie daaih mingh, dingc norm cie taxi yiem naaiv Thái Nguyên faaux taux mingh taux Chợ Đồn yiem jiex Bắc Kạn saengv deic-bung naaic, mingh lorz dauh juoh gux laaix go gau, yiem naaiv mingh za'gengh mun gau, mv haih diev. Yie mbuo mingh taux wuov ndamx muonz 10 dimv, 11 dimv deix dorngx yie mv nangc jangx. Mingh taux wuov ndamx muonz, mingh taux wuov, dorh yie mingh taux, laaix dauh juoh gux seix nyei nqorngv, seix nyei nqorngv njiec taux ninh gorngv, Fun aac, meih njang hnoi meih aengx daaih lorh, meih cingx daaih lorh, mv haih njoux meih nyei maengc aqv. Ninh gorngv laaix. Weic zuqc aengx gorngv diqv dien bun mbuo bieqc hnyouv, yie yaac maiv bieqc hnyouv taux naaiv diuh nqorngv-mbaeng. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nqorngv-mbaeng, ninh mbaeng yiem i bung njiec, aengx mbaeng diuh njiec naaiv. Se gorngv mbaeng guiex mbuo nyei maaih naaiv njiec naaiv lorh, m'daaih mv fungc njoux daic aqv. Aengx gorngv hnangv naaic. Liuz nor, yie buov liuz, buov liuz yie aengx daaux nzuonx ndie-sai biauv yiem. Buov liuz yie aengx daaux nzuonx ndie-sai biauv yiem, aengx bueix jienv. Liuz njang hnoi muonz, njang hnoi aengx duqv hnoi mv mun, taux 3 dimv nyei ziangh hoc aengx nguaqc nguaqc mun jienv daaih, yaac mv haih dingh aqv. Liuz norm ziangh hoc dongh laaic muonz laaic nzunc laaic yie mun hniev jiex, hniev jiex kaaiv diepv dorn, ndau wuov mbuo nyei maengc mv fungc njoux. Naaiv se dongh laaic muonz naaic aengx taux 3 dimv, yie aengx ka'lengc heuc nor cie dorn daaih, ndau wuov dorh yie mingh. Mingh mv nzunc aeqv, mingh da'nyeic dauh, mingh ganh dauh wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, yie oix gorngv se gorngv muoz-nyeic caux baeqv sen mbuo i hmuangv mangc jienv dienx taaih lorh, yie gengh haiz laengz zingh mbuo i hmuangv haic. Mv maaih mbuo i hmuangv lorh, mv hiuv duqv corc za'gengh maaih yie nyei fai mv maaih yie mv gaengh hiuv. Naaiv se yietc nyungc Tin-Hungh longc mbuo daaih njoux yie, gengh haiz laengz zingh haic. Yiem taux 4 dimv, 5 dimv liuz yie heuc norm cie mingh. Laaic nzunc nor, yie faaux laaic mingh taux naaic, taux ndaamv-jauv buangh, taux ndaamv-jauv buangh ninh. Liuz nor, laaic nzunc mingh nzuonx daaih liuz buov longx dingh, liuz yie aengx daaux nzuonx daaih, yie aengx daaux nzuonx daaih bueix jienv liuz, da'nqaang yie nzuonx daaih tov ndie-sai, yie gorngv yie mv yiem aqv. Yie gorngv mbuox ndie-sai gorngv, yie bun nyungc baengc, maiv zeiz gorngv mbuo mv haih zorc, mv baac yie bun nyungc baengc yie oix nzuonx nyei laangz mingh zorc, ninh aengx longc siepv deix. Yie gorngv hnangv naaic, yie oix zuqc nzuonx nyei laangz mingh bun ninh mbuo longc, yie mbuo mienh ndie longc bun ninh mbuo buov. Liuz hnangv naaic liuz yie faaux ndau wuov baeqv sen mbuo wuov, taux baeqv sen mbuo wuov i hmuangv gengh hnamv gau, laengz zingh gau ninh mbuo i hmuangv, goux duqv yie hnangv ninh mbuo nyei fu'jueiv, borng yie buov, borng yie ndau wuov beu nyei nqorngv. Liuz laaic se yietc buonc. Liuz yie aengx duqv longx deix liuz, yie aengx maanc-maanc nyei faaux nyei baeqv wuov, aengx faaux taux nyei baeqv wuov, nyei baeqv aengx tengx yie buov, aengx tengx yie buov liuz da'nqaang ndorm, yie aengx zuqc nzuonx taux nyei ganh nyei biauv, jongv yie yungz cuotv seix nyei wuov norm dorngx wuov, heuc zoux Pin Mbongx Deic-Bung. Yie cuotv seix nyei dorngx yiem norm laangz, yie maaih dauh deih, ninh ziouc nzuonx laaic mingh, ninh tengx yie buov. Ninh tengx yie buov, buov i buo nzunc, ninh tengx yie mangc. Liuz ndau wuov yie duqv njiec daaih, yie duqv njiec daaih liuz, yie duqv njiec daaih liuz nyei hnoi corc aengx mun, aengx mun, mv baac ninh mv mun hnangv, mv mun hnangv ndaangc aqv. Ninh mun ong ong deix, ma'longh deix hnangv. Liuz nor yie aengx zuqc daaux nzuonx, nyei hnoi yie aengx zuqc daaux nzuonx taux wuov jiex Mbaanv Aen nyei ndau wuov biauv, nyei biauv nyei cuotv seix dorngx yiem laaic Mbaanv Aen, yiem nitv laaic. Liuz yie mbuo mingh taux laaic liuz aengx buov nzunc. Liuz a'hmuangx yie se corc ngamv njiec taux naaiv, njiec taux naaiv 3 dimv ndamx muonz. Naaiv se yie gorngv taux jongh maaih qangx nyei liuz yie mingh nyei ziangh hoc. Yie mv gaengh gorngv taux gengh bieqc muonc nyei ziangh hoc dongh yaac buatc Tin-Hungh hnamv yie, yaac buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Naaiv yie bun yie gorngv daaih yietc diuh mingh zaqc liuz aengx baeng nzuonx liuz se ninh hnangv laaic. Liuz nor ih muonz yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv da'yietv, dongh yie buangh wuov norm baengc jiex daaih. Liuz yie oix gorngv taux, oix tov zuiz, yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic ndaangc. Yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic ndaangc. Da'yietv, Da'yietv diuh mbuoqc horngh sic Tin-Hungh zoux bun dongh bun yie duqv naaiv diuh baengc buatc, jiex diuh baengc liuz yie buatc bieqc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic. Da'yietv se yie ganh hnamv taux nyei maengc. Mbuo laaic haaix dauh mienh, mbuo laaic benx haaix nyungc. Yie laaic yietc dauh mienh doqc sou aiv, maiv maaih haaix dauh mienh se gorngv maiv maaih ndongc haaix doic camv. Mbuo hnamv taux oc, mbuo laaic mv zeiz maaih mengh hoc mengh dauh mienh. Mbuo yaac mv zeiz maaih nyaanh zinh butv zoih mienh. Mbuo yaac mv zeiz cuotv ndau haaix dauh yaac hnamv yaac oix nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh lorqc, yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh mangc taux mbuo. Mbuo corc daic liuz guonv corc hnangv jaax gorngv yie gorngv mbuo nyei mienh muoz-doic gorngv orn taux ninh mbuo hnyouv gorngv, yie lorqc, zinh ndaangc yie mv sienx Tin-Hungh lorqc, se gorngv yie maaih haaix nyungc sic, yie daic lorqc, mbuo nyei daic njiec lorqc horpc, mv baac mv maaih mienh daaih mangc taux mbuo. Yie buatc yietc diuh mbuoqc horngh sic se hnangv naaic, mbuo laaic mv zeiz haaix nyungc hnangv Ging-Sou gorngv, yie ganh buatc gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh buatc maaih jaax-zinh hnangv. Yiem baamh mienh nyei nza'hmien naaic, yie ganh naaic mv maaih yietc aax, diqv gaaih yaac mv maaih. Hnangv Bide gorngv, cuotv liuz Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo laaic mv maaih haaix nyungc, yiem, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh yiem naaiv baamh gen oc. Yiem baamh mienh nyei nza'hmien yaac fih hnangv hnangv naaic. Da'yietv diuh mbuoqc horngh yie buatc se hnangv naaic. Da'nyeic diuh mbuoqc horngh sic yie buatc taux mbuo maiv puix duqv lungh ndiev maanc mienh, Janx-Miuh fai Iu-Mienh, yiem Việt Nam Guoqv fai ziex norm guoqv. Yie mv hiuv duqv maaih ziex norm guoqv daux gaux weic yie. Mv baac yie buatc yietc diuh mbuoqc horngh sic se yie laaic mv puix duqv mienh hnamv ndongc laaix. Yie buatc mienh muoz-doic yiem ga'nyiec guoqv, yiem gu'nyuoz guoqv, fiev fienx daaih naaic gaax mbuo, ninh mbuo corc nyiemv nyiemv ngaux nyei ga'nziex mbuo daic. Yie jangx zuqc maaih dauh dorc yiem Meiv Guoqv heuc ndienc daaih bun yie mbuox yie hnangv haaix nor gaeqv haaix nyungc miev beu buoz beu zaux. Ninh nyiemv ngaux ngaux nyei nyiemv, gengh nyiemv duqv hnangv jaax mbuo nyei diex maac mv yiem seix wuov. Ninh nyiemv ninh gorngv, ninh ga'nziex yie daic weic zuqc yie cuotv dorng jaa daaih, nyei dorn, nyei m'sieqv dorn yaac ziangh horngh nyei. Ninh ga'nziex yie daic. Yie hnamv daaih ninh mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv lorqc, ninh maiv ga'nziex ndongc aaix. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei hnamv buatc mienh buangh seix laaix mbuo hnangv haaix hnamv, mv baac m'dauh dorc heuc phone daaih bun yie nyiemv ngaux ngaux. Yie wuov mueic ziemx jienv m'zing, yie zueiz jienv Pin Mbongx gorx-ziou nyei biauv. Yie mbuo zueiz jienv, ninh mbuox yie, heuc yie jeic jiem jeic ga'naaiv nyanc nyei, houv naaiv hopv ndie. Liuz aengx maaih ziex dauh orn hnyouv daaih, Sou aac, meih bungx hnyouv Tin-Hungh, meih mv haih daic nzuonx. Tin-Hungh maiv bun meih nyei dorn zoux guh hanh mienh. Tin-Hungh maiv bun meih nyei auv zoux auv-guaav. Gengh orn hnyouv gau. Liuz nyei gorx-saan yiem Meiv Guoqv tov mienh muoz tengx yie daux gaux. Liuz ninh yaac orn hnyouv yie. Yie buatc za'gengh yie ganh nor, mbuo ganh nyei maengc la'maiv puix. Mbuo ganh hnamv yietc zungv yiem hlang njiec aiv, yiem hlo caux faix. Yie ganh nyei maengc lorqc, yie maiv puix duqv laaix deix. Yie oix gorngv mbuoqc horngh sic naaiv se Tin-Hungh bun daaih nyei hnamv. Liuz da'faam diuh mbuoqc horngh sic, laengz muonz dongh yie mingh da'nyeic muonz laaix, yie aav lamh corc zuqc ndortv jongh kouv jiex nyei dorngx laaix. Yie dingc jienv norm cie, domh cie nor, bieqc norm domh cie nzuonx Mbauh Lomh deic-bung, nzuonx dongh nyei deic laaix. Yie gorngv mingh laaix mingh heuc ninh buov. Mbuo hiuv nyei fai? Yie dingc jienv norm cie liuz, yie dingc jienv norm cie liuz nor, yie ganh nyei hnyouv hnamv, laengz zingh Tin-Hungh bun laaix diuh hnyouv yie ganh dorh jienv bun yie mv haih bieqc norm cie. Se gorngv yie bieqc norm cie lorqc, yie mv haih maaih maengc taux ih hitv. Weic zuqc yie dingc norm cie daaih liuz yie ganh hnamv, mbuo mv horpc zuqc bieqc norm cie, weic zuqc mingh jauv-douc ndaauv mbuo nyei m'nqorngv aengx mun, aav dangh maiv haaix dauh goux mbuo, ninh mbuo mv lamh dorh mbuo mingh haaix. Hnangv naaic liuz, yie dingc norm cie daaih, yie dingc norm cie dorn daaih. Norm cie dorn ninh dorh jienv yie mingh. Ninh dorh jienv yie mingh taux jiex dongh laih muonz. Yie gorngv taux dongh laih muonz yie buangh hniev jiex wuov muonz wuov, dongh yie nyei seix zaangc nyei buoz-zaux sin orv naaiv mv haih zoux gong aqv. Liuz ziev mv cuotv mienh aqv. Liuz faaux taux jiex aav lamh taux domh mungv Bắc Kạn saengv laaix, yie buoz-zaux maiv haih zoux gong aqv. Liuz yaac mv nangc haih gorngv waac aqv. Yie corc cuotv gaengh nyei ziangh hoc, yie faaux norm cie, yie gorngv mbuox yie nyei auv nduqc joux waac gorngv, Ngaah, meih yiem biauv gunv bungx hnyouv mv zuqc nzauh, weic zuqc hiuv duqv gorngv butv m'nqorngv mbaeng naaiv mv hingh la'daic siepv nyei. Liuz yie gorngv orn waac ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie yiem naaiv zoux ninh nyei gong lorh, meih gunv bungx hnyouv. Yiem butv naaiv haaix yie se mv zuqc daic. Se gorngv Tin-Hungh dorh yie nzuonx lorh, meih gunv bungx hnyouv. Yie yaac a'hneiv nyei mingh. Yie yaac gorngv mbuox ninh hnangv naaic. Ninh yiem biauv, yie hiuv duqv nyei auv naaic ninh nzauh nyei, ziangh muonz duqv mv njormh. Yie mingh taux jiex za'gengh cien cuotv sic, za'gengh cien mau jienv mingh fungc zoux aqv. Taux domh saengv, Baqv Gaanc Saengv laaix, zuqc heuc baeqv sen mbuo i hmuangv gan ndaamv-jauv daaih. Gan jienv ndaamv-jauv daaih, daaih taux ndaamv-jauv buangh. Daaih taux ndaamv-jauv buangh liuz, yie buatc yietc diuh za'gengh buatc Tin-Hungh dorh jienv juoh baeqv sen nyei m'sieqv naaic, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Yie mbuo ngaam mingh ninh gorngv ninh daux gaux weic mi'aqv. Ninh daux gaux weic bun yie mi'aqv, heuc Tin-Hungh saeng dorh yie mingh taux wuov. Naaiv se yie buatc da'nyeic nyungc mbuoqc horngh, da'faam nyungc mbuoqc horngh sic. Se gorngv yie mingh wuov norm domh cie ndaauv lorh, norm domh cie ndaauv mv haih dorh yie mingh haaix, yaac mv maaih haaix dauh goux lorh, weic zuqc taux qaqv laaix yie haih mv haih hiuv mienh aqv. Tov ndau wuov dorc naaic tengx yie bungx norm video daaih mbuo mangc, mangc diqv dien dongh ndau wuov munc dauh juoh naaiv ninh tengx yie, liuz ninh mbuox, ninh yaac ndau wuov nqa'haav ninh gorngv taux dongh yie mv gaengh mv nangc hiuv nyei ziangh hoc wuov, mbuo juangc jienv mangc norm video liuz, yie aengx gorngv jienv mingh orqc. Mbuo, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yaac liouh hnyouv yaac guaax hnyouv taux yie oc. Mbuo zuov jienv dorc naaic tengx mbuo bungx video. Heuc daaih gengh haiz gorngv gorngv liemh gorngv duqv waac haiz gorngv waac daaih aqv. Yie se gengh mingh taux meih daaih gauh buangh fun meih gengh se buatc kouv hoic, njiec cie nyuoqv mi'aqv. Ziouv dorh mbuo nyei buoz zoux mbuo se zoux se mbuo za'gengh hnangv gorngv hnangv, gengh hnangv wuov tengx yie nor haeqv daic yie tengx oc. Hiuv zuqc haiz hnyouv nziex daaih oc. Mbuo daux gaux caux Ziouv daaih mbuo mv gaengh buov wuov naaic. Daux gaux caux Ziouv yie dongh qaqv tengx mbuo daaih buov ninh yie naaiv meih gorngv duqv nzuih nyiemc zuiz yie buov duqv hietc ziux liuz dangh liuz yie gorngv kuh nyiemc zuiz hnangv naaic yie gorngv duqv i jiex naaic la'hiuv naaic meih duqv hietc ziux meih gorngv haaix ndouc yaac meih zuqc mingh la'hiuv naaic meih haih nyiemc zuiz niaa, hiuv naaic meih buatc nyiemc zuiz niaa, tov Ziouv korv-lienh meih niaa. Liuz meih mv gaengh zouv duqv casino liuz, liuz meih gorngv, liuz meih nyiemc duqv gorngv cuotv jiex gorngv Ziouv aac, meih guangc zuiz bie yie mbuo nuqv bangv meih, meih nyei buoz-zaux meih jiex duqv sie naaic, meih zuqc souv sie wuov sie meih king yie aengx baav tengx meih naaic meih mbuox meih yaac mv king daaih naaic yie, meih zuqc ganh sin naaiv meih ngorc fangx ngaanc longh meih zuqc nyiemc zuiz, tov Ziouv guangc meih nyei zuiz, tov Ziouv korv-lienh meih, za'gengh liouh meih, bun meih mv gaengh maaih maengc ziangh nyei naaiv fangx geh naaiv oc. Meih zuqc ngorc ngorc naaic kangv nyiemc zuiz yie, naaiv yie se naaic hiuv naaic liuz meih nyiemc zuiz sung liuz meih zorqv yie kaan nyei nyiemv oc. Meih zorqv yie kaan nyei nyiemv, yie se kaan nyei meih nyiemv, yie se mv fungc hnangv haih zoux. Liemh deix jaax naaic, huov jaax naaic cuotv daaih souv yie gaengh ndaangc naaic, mv kangv fai gaengh cuotv fai gaengh nqoi aqv, cuotv daaih souv yie gaengh ndaangc mor yie naaic ndin mbuo naaic mangc. Dauh laaix se ga'nziex liuz, dauh se hmien jieqv liuz. Meih nqoi ndiev liuz yie, yie haiz meih gorngv naaic liuz, meih gorngv meih haih hngongx nyei, yie ziouc daux gaux duqv Tin-Hungh tengx jienv meih liuz, yie nqa'haav yie gorngv aengx nqoi meih nqoi mv haiz meih, mv maaih ndau mbuo meih, laengz zingh oc. Aamen. Laengz zingh dorc naaic camv. Laaix dauh juoh, a'jang yie gorngv gaengh liuz yie mingh, Tin-Hungh longc ziex dauh mienh nyei borngz yie, goux yie, za'gengh haiz laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic. Naaic se maaih camv gorx yie mv haih saauv duqv liuz, yie buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Liuz nor, guiex ndau wuov ninh nyei mienh, ninh nyei hnamv nyouz dorh daaih tengx yie se hnangv naaic. Da'nyeic diuh, yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic, dongh yie guiex naaiv diuh ndau wuov, naaiv diuh baengc yiem nyei maengc, yie buatc Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh taux nyei maengc. Liuz nor yie oix doqc yiemc Ging-Sou, yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'3 yiemc hnangv gorngv, maiv daan hnangv naaic, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, Weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix nyei hnamv mbuo. Za'gengh zien hnangv naaic. Se gorngv yie ganh, yie ganh lorz yie mv bieqc hnyouv Tin-Hungh ndongc haaix lorh, yie hnamv daaih mbuo haih guaix Tin-Hungh. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie hiuv duqv, bun yie buangh zuqc liuz yie yaac buatc naaiv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie. Tin-Hungh hnamv haaix dauh, ninh oix njaaux, oix mborqv, fai oix zorqv ziex nyungc daaih seix, oix zorqv nyei ziex nyungc daaih lorh, oix zorqv ziex nyungc daaih nzioux bun mbuo haih laic, lorh bun mbuo haih nzengc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh maiv bun haaix nyungc sic guiex dongh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc dongh ninh nzuonx norm ziangh hoc gorngv, mbuo ziangh naaiv seix zaangc baamh gen nor, mbuo daaih oix zuqc buangh. Mv baac ninh maiv bun mbuo guiex qaqv diev liuz, mv baac mbuo oix zuqc bungx hnyouv liuz, ninh aengx gorngv weic zuqc ninh hingh jiex mi'aqv, ninh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc yie buangh hniev jiex nyei sic laaix yie mv nzauh. Yie nyei hnyouv baengh orn. Yie mbuox nyei gorx-saan, yie gorngv, yietc joux hnangv jaax gorngv waac-juotc aqv, setv mueiz waac. Yie gorngv, Gorx aac, se gorngv Tin-Hungh dorh yie mingh, yie a'hneiv mingh. Liuz nor, tov mbuo daux gaux weic jienv nyei m'sieqv dorn caux nyei dorn. Liuz nor yie heuc phone nzuonx bun nyei auv, yie gorngv, Laengz zingh nyei auv mv nqemh yie jomc, yaac longc yie, diev jienv yie. Yie gorngv i ziex joux waac hnangv liuz, yie mv haih gorngv mi'aqv. Hnangv naaic nor, yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Da'yietv, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yietc zungv mienh muoz-doic yaac maaih hnamv guaax hnyouv taux yie. Yie nzuonx taux wuov jiex laangz, ninh mbuo nyei biauv mv maaih mienh yiem, yaac mv maaih haaix nyungc, maiv uix haaix nyungc, yaac mv maaih haaix nyungc nyanc, yaac mv maaih mienh yiem. Mv baac mienh muoz-doic dauh dauh yiem hnyangx-laangz, ninh mbuo zungv buatc mbuo, hiuv mbuo, yaac korv-lienh mbuo. Naaiv yie oix laengz zingh taux dongh Pin Mbongx nyei mienh, nyei mienh muoz-doic, baeqv gorx-youz dorh-nziex mbuo. Ziex dauh mv haih gorngv nzengc, yiem Mbaav Aenx, yiem Mbaav Gaatc nyei mienh muoz-doic, yiem ndau jiex Naaiv Mbaanx Naaiv Ndeix, fai yiem Mbaav Aenx nyei bueiv ziex dauh. Se gorngv mbuo duqv haiz yiem naaiv dienx taaih lorh, laengz zingh haic mbuo. Yie mingh taux haaix norm dorngx zorc baengc, yaac laengz zingh taux i biei dauh mienh buov yie, dorc zorc yie. Ninh mbuo yaac mv longc nyei nyaanh zinh ndongc haaix. Ninh mbuo yaac maiv longc nyei nyaanh zinh kungx daux gaux noic mv duqv yie longx baengc. Naaiv yie haiz Tin-Hungh nyei hnamv bun meih mbuo daaih, dorh daaih taux bun nyei maengc. Liuz nor, faaux njiec bieqc cuotv nyei jauv, Tin-Hungh yaac ganh mbenc ziangx. Tin-Hungh yaac ganh mbenc jienv bun yie yaac haih mingh duqv daaih, yaac daaux duqv nzuonx, faaux njiec nyei. Naaiv yie haih buatc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie ganh nyei maengc. Liuz maiv daan mba'laaic, Saadaan, ninh maiv oix bun yie fu-sux Tin-Hungh, yie hiuv. Ninh maiv oix bun yie daaih fu-sux Ziouv. Ninh zorqv duqv nyei maengc, ninh aengx daaux mingh zoux nyei m'sieqv dorn, zoux nyei fu'jueiv. Ninh aengx hoic nyei m'sieqv dorn, ndau wuov, butv naaiv butv wuov, nyei dorn yaac butv naaiv butv wuov, zuqc yiem ndie-sai biauv. M'daaih yietc nzunc yiem mv hlaax nyieqc, yie mbuo yietc biauv mienh laaix gengh duqv jiex, aqc jiex nyei. Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mv haih daic. Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mv haih ndau wuov dongh lamz guiex fai mv maaih. Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo haih lamz guiex weic zuqc yaac laengz zingh taux Taiv Nguyen jiu-baang, fin-saeng yiem gox caux lunx, yaac tengx yie mbuo daux gaux, yaac bun mienh mingh tengx dorh jienv nyei m'sieqv dorn, tiuv jienv mienh mingh mangc. Laengz zingh dorc en, muoc-huaax yiem Bắc Sơn, ninh mbuo oix yaac njiec daaih taux jienv yie mbuo fu'jueiv caux nyei m'sieqv dorn yiem. Yiem Taiv Nguyen jiu-baang yaac laengz zingh ninh mbuo daux gaux, yaac fongc horc, yaac tengx bun nyei m'sieqv dorn mbuo mienh yaac daaih caux jienv yiem, caux jienv bueix, caux jienv goux, bun yie buatc yietc diuh Tin-Hungh nyei hnamv hlo gau. Laengz zingh haic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Za'gengh gorngv laengz zingh laaix, yietc joux waac mv haih liuz, laengz zingh camv yaac maiv haih lamh longc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv dongh Tin-Hungh nyei wuov norm hnamv yiem mbuo, yiem taux maanc mienh, maiv zeiz yiem jiex zei guoqv fai norm-norm dorngx guoqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, Mbuo maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv guaax taux yie mbuo nyei norm, yie mbuo nyei hmuangv doic, i hmuangv caux nyei fu'jueiv. Laengz zingh haic, laengz zingh haic yietc zungv. Yie nyei gorngv waac se mbuo naaiv. Liuz nor, tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv daux gaux jienv nyei m'nqorngv corc mv gaengh longx dangx. Ninh corc mv nyungc baengc naaiv ninh corc aengx mun, ninh mv mun fih ndongc ndaangc, mv baac ninh mun zoqc nyei, zoux bun mbuo mv nangc kuh yiem. Laengz zingh mbuo mienh muoz aengx daux gaux weic jienv yie mbuo, bun yie aengx haih mingh doqc sou, weic zuqc mingh dingh lauh haic zuqc mv zaaic ninh mbuo. Liuz nor aengx haih maaih piatv nyei qangx, nzengc yie aengx haih zuqc daaux nqaang doqc fai, mbuo yaac tengx jienv daux gaux tov Tin-Hungh ganh dorh, Tin-Hungh ganh mbenc. Yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh koi nyei jauv yangh, Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh taux dorngx yaac taux daauh. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Hnangv naaiv nor juix ziangh hoc nzuonx bun Li oc. Koi maiv Li aac. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh gauh-sou ninh muonz aengx bun yie mbuo duqv muangx dongh gorx bungx daaih nyei sic naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Yie mbuo nor yaac yiem wuov deix ziex norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo yaac jangx jienv gorx nyei liuz, za'gengh mv hiuv duqv, mv haih tengx hnangv haaix, mv baac maaih yietc diuc nor se hiuv duqv, se jouh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv tengx jienv. Yaac laengz zingh ih hitv nor, taux naaiv mbuo nyei guanh gorx dorc naaic fai jiez sen fin-saeng mbuo maaih haaix nyungc waac naaic gorx-sen nyei fai? Se gorngv maaih nor, ih hitv mbuo bun qangx mbuo naaic deix dongh gorx buoqc daaih nyei sic dorc, gorx hnangv haaix nor, haiz hnangv haaix nor nyungc wuov. Naaiv naaic ndaangc maah. Ok. Yie oix naaic deix Sen weic zuqc ih zanc yie buatc Sen gorngv waac longx nyei buatc ninh, mv baac a'jang ninh gorngv ninh nyei baengc, norm baengc nor se mv gaengh dangx. Ninh aengx, yie oix naaic gaax, zoux hnyungv meih ganh haiz meih nyei buonv-sin, meih nyei nqorngv mun naaiv weic haaix diuc ninh cuotv daaih liuz, oix bun hiuv deix weic zuqc gorngv haaix dauh muangx jienv liuz fai ninh mbuo haaix zanc ninh mbuo buangh zuqc norm baengc ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux nyungc wuov. Meih tov mbuox deix meih ganh haiz weic haaix diuc norm baengc cuotv daaih liuz, cuotv daaih liuz nor meih ganh oix zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor zorc fai zoux ndaangc wuov nyungc wuov. Meih ganh hnangv nor haih tengx duqv meih ganh ndaangc fai, ndie mv hiuv duqv gorngv ndie-sai hnangv haaix nor gorngv taux i norm ziangh hoc mv baac norm baengc naaiv ninh haih liuz nyei fai, haih, meih mv haih nzuonx daaih mun wuov nyungc nyei fai wuov. Laengz zingh dorc naaic. Se gorngv mv diuh baengc lorqc, se gorngv mbuo weic haaix nyungc butv lorqc, yie ganh buonv-sin lorqc, yie daaih mv mengh baeqc. Da'yietv daaih yie mingh ndie-sai zaah, ndie-sai mv haih lorz duqv norm gorn laaix ninh weic haaix nyungc butv. Se gorngv mbuo nyei haaix norm dorngx mun, ga'sie mun fai haaix norm dorngx mun, mbuo yaac hiuv duqv gorngv laaix nziex mbuo nyanc hopv nyei jauv fai hnangv naaic nor. Se gorngv dongh mbuo nyei nqorngv mun laaix yie mingh ndie-sai yiem buo hnoi, mv haiz ndie-sai yaac mv haih gorngv, o, naaiv meih naaiv butv oc, naaiv ninh sic mun, mv haih gorngv. Liuz mingh ziux, mbuo mingh ziux, ziux yiem ndie-sai nyei dorngx laaix ziux dongh nzang nyei wuov deix wuov ninh mv cuotv, mv haih lorz diuh baengc. Naaiv nor se gorngv ninh mun lorqc, ninh za'gengh mun haic. Mbuo nyei mba'nziu laaix, mbuo nyei mba'nziu ndekv yietc nzunc nor ninh mun, mun ei laaix mba'nziu laaix nyaqc nyaqc nyei mun, gengh mun seix haic oc. Mun seix haic mv haih diev. Weic zuqc yie bieqc taux ndie-sai dorngx laaix yie hlorv jienv nyei nqorngv, yie gorngv, ndie-sai aac, meih njoux yie maiv, yie daic aqv, yie mv haih diev. Ziangh biauv mienh laaix zuqc zorqv yie mangc jienv mv hiuv duqv dauh laaix buov nyungc nqorngv mun dongh heuc duqv longc laaix. Mv haih diev, yie gorngv gengh zien mv haih diev, ba'laqc mun haic. Liuz nor, mun nor, mienh naaiv nor se gorngv ninh mun beqv wuov nyungc nor, ninh jiez sic daaih ninh mbuo gorngv 70, 70 buonc ziex norm ziangh hoc naaic ninh haih daic nyei. Weic zuqc mv norm nqorngv-mbaeng, ninh mbaeng jiex seix mingh lorh, mv haih buov aqv. Yie hiuv duqv maaih ziex mienh muoz-doic haih buov nqorngv-mbaeng naaic longx haic. Liuz nyei deic gorngv ninh nyei deic se ninh buov mienh ndau wuov ziouc zorc mienh camv nyei. Ninh gorngv, mv diuh baengc naaiv daic mienh camv mi'aqv. Mingh ndie-sai mv hiuv, za'naaic bueix jienv naaic ndie-sai biauv daic. Weic zuqc nor jiex mingh mun jiex sic mingh lorh ninh mv haih zorc aqv. Yie nor gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Jangx mbuo haiz yie gorngv yietc douc yietc douc mingh, mienh muoz-doic tengx jienv mbuo buov jienv, buov jienv, buov jienv mingh hnangv naaic nor. Liuz nor se gorngv longx fai mv longx lorh, naaiv aax yie yietc ziouc mv gaengh hiuv weic zuqc mbuo oix zuqc buov duqv ninh gaux. Weic zuqc lorh maaih deix nzengc nqorngv-caax fai nqorngv-nziaamv jaan nor mbuo buov mv gaengh liuz ninh mv gaengh haih longx duqv dingc. Nqorngv-mbaeng lorh buov yietc nzunc i nzunc ninh longx nyei. Mv baac bun nqorngv-biopc nqorngv-mau lorh ninh aqc longx deix, ninh aengx manc-manc. Yie nor corc buov jienv corc zuqc hopv ndie nyei. Hinc nyei norm dorngx naaiv, ninh morqv diuh lomh naaiv buoz-ndoqv. Mbuo bieqc hnyouv nyei. Yie naaiv nyei nqorngv naaiv, ninh corc an duqv norm buoz-ndoqv, ninh corc an duqv norm naaiv nqorm jienv nyei naaiv buoz-ndoqv dorn buoz-ndoqv naaiv. Liuz nor nyei gu'nguaaic nqorngv-baengh naaiv, nyei hnoi muonz yie seix liuz ninh morqv diqv dien yietc ndongc naaiv liuz yie aengx zuqc nzuonx mingh yie aengx buov. Naaiv gengh mbuo Việt Nam norm daaih mv nzauh. Việt Nam lorh baqv bung naamh bung maengx haaix dauh yaac haih dangh douz, haaix dauh yaac hiuv diuh baengc. Ninh mbuo daaih gangx haiz mun lorh ninh mingh lorz mienh buov liuz longx mi'aqv. Liuz nor se gorngv yiem nyiec guoqv nor hnamv daaih yaac naaic jiex fin-saeng mbuo yaac gorngv mv maaih jiex, yaac mv haiz jiex. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac mv hiuv. Naaiv maaih nyungc naaic nyei fai? Fin-saeng naaic ndaangc oc. Yie naaic maah. Yie naaic gaax duqv nyei. Yie nor oix naaic gaax dongh kouv jiex wuov norm dorngx, wuov norm ziangh hoc wuov nor, hnangv gorngv hnangv kouv hnangv mbuo gorngv mbuo nitv daic caux nangh nyei dorngx fatv jiex, mbuo hitv nor, gorngv hnangv un cie, hnangv mbuo yiem nitv daic nyei dorngx caux ziangh nyei dorngx wuov hitv nor, gorx nyei sienx fim nor, bun nzengc Ziouv fai gorx aengx hnamv ganh diuh nyei fai? Yie oix naaic hnangv. Aamen. Laengz zingh oc, Li aac. Laengz zingh Li camv naaic naaiv joux waac gengh longx haic. Mbuo hiuv duqv ziangh caux daic naaic ninh yiem fatv. Liuz nor, mbuo ziangh seix zaangc nor, yie hnamv daaih haaix dauh yaac ga'nziex daic, haaix dauh yaac mv oix daic. Mv baac jongh yie bungh norm ziangh hoc laaix, yie taux Bắc Kạn saengv norm ziangh hoc, nyei nanv jienv phone buoz zaux mv zoux gong aqv, nyei điện thoại ndortv njiec, nyei phone ndortv njiec cie mingh. Yie mbuox dauh janx-niuv cie gorngv, aav dangh hnangv gorngv yie muangv liuz mv gunv, meih corc dorh yie mingh taux dauh laaix, yie hnamv laaix. Mv baac jongh yie aav lamh, mbuo hnamv jangx gorngv mbuo aav lamh mv fungc aqv, mbuo ganh laaix mbuo zieqv duqv liuz. Yie maaih yietc nduqc diuh hnamv hnangv. Yie hnamv caux nyei auv caux nyei dorn. Weic zuqc yie hiuv ndaangc liuz yie mbuox ninh gorngv, yie gorngv, yie cuotv jauv nyei ziangh hoc yie gorngv, weic zuqc yie hiuv duqv diuh baengc naaiv mingh mv hingh nor daic. Yie gorngv, ngaah, meih yie biauv mv longc nzauh, se gorngv Tin-Hungh dorh yie mingh lorz, meih guanh hneiv. Liuz yie, Tin-Hungh bun yie yiem naaiv seix zaangc lorz, yiem naaiv haaix nyei seix qangx gunv yie yaac maiv daic. Se gorngv ninh oix dorh yie nzuonx nor, maiv gunv yie yiem haaix norm qangx yie se zuqc daic. Yie mv haiz ga'nziex taux norm qangx, yie mv haiz ga'nziex gorngv mbuo daic. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, yie aengx mbuox nyei gorx, yie aengx mbuox nyei gorx gorngv se gorngv, gorx Tin-Hungh dorh yie mingh nyei ziangh hoc lorz yie a'hneiv nyei. Mv baac yie paanx hnyouv deix nyei auv caux nyei dorn, tov gorx mbuo tengx yie mbenc yaac daux gaux bun yie. Liuz ninh aengx orn hnyouv yie gorngv, se gorngv Tin-Hungh dorh meih mingh, meih gunv a'hneiv mingh. Ninh aengx gorngv hnangv naaic mbuox yie, se gorngv Tin-Hungh dorh meih mingh, meih a'hneiv mingh oc. Yie gorngv laengz zingh. Ndau wuov se gorngv hnangv naaic gorx mbuo tengx ninh mbuo, Tin-Hungh dorh meih mingh lorz meih a'hneiv mingh. meih nyei nyaam caux fun gorx mbuo mangc tengx meih mbenc. Laengz norm ziangh hoc lorh, yie mv hnamv taux gorngv ih mbuo ga'nziex daic aqv. Mbuo ga'nziex mbuo jiex liuz nor, mbuo nyei m'sieqv caux mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih haaix dauh goux nduqc diuh hnangv. Mbuo yie bieqc hnyouv gorngv se gorngv yie mingh, yie ziex duqv naaiv nzioux fai zaih. Weic zuqc aengx gorngv taux orv sin nyei jauv laaix yie ganh, yie nyei maengc, yie hnamv liuz yie ziex nyungc. Yie cuotv seix nyei biauv nyuoz, yie ganh nyei maengc, mienh muoz-doic zungv hiuv weic zuqc yie hnamv taux mbuo ziangh jiex mv maaih Tin-Hungh lorh mbuo yaac mv maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei mengh, mbuo mingh, Tin-Hungh duqv dorh mbuo mingh, mbuo duqv sienx, Tin-Hungh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo yietc duqv njien-youh baengh orn. Mbuo bieqc hnyouv, yie bieqc hnyouv hnangv naaic, yie mv haiz nzauh. Gengh zien Tin-Hungh hiuv, yie hiuv Tin-Hungh yiem yie hnyouv. Yie gorngv yie mv nzauh daic, mv baac yie kungx nzauh mv maaih dauh mbenc nyei m'sieqv dorn caux nyei dorn. Za'gengh zien hnangv naaic nor. Dongh yiem fatv nyei qangx naaic, yie lamh bungx điện thoại ndortv nyei ziangh hoc liuz, mv gunv mbuo haiz mv jaax gorngv za'gengh, o, mv baac mbuo zuqc daic aqv, nzauh haic aqv, mv lamh mingh haiz gengh huaang, yie mv haiz mv laih. Liuz yie aengx mbuox nyei m'sieqv dorn aengx heuc daaih, yie gorngv, Ngaah, laengz zingh meih, mv nqemh yie jomc, mv nqemh yie, meih yaac caux yie dorng jaa diev jienv yie ndongc naaiv lauh. Liuz se gorngv, ih hitv yie mingh yie yaac mv buov nyungc. Liuz nor ninh nyei biauv ninh nyiemv mi'aqv, ninh nyiemv mi'aqv. Nyei phone mv haih guon mi'aqv, ndortv njiec liuz za'laaic hnangv naaic nor. Yie mbuox zuqc, yie mbuox i dauh mienh, mbuox dauh nyei gorx-saan, liuz caux nyei m'sieqv dorn, nyei maaz-nyorx fai nyei cien-ceiv doic, yie mv mbuox, yie mv jangx taux ninh mbuo mi'aqv. Yie mv hiuv duqv weic nyungc, weic zuqc yie hiuv duqv tov zuiz gorngv taux nyei biauv nyuoz mv maaih dauh sienx Ziouv. Yie hnamv daaih, yie mbuox, yie yaac hiuv yie mv jangx taux nyei maa fai nyei dorc. Yie aav lamh taux, yie aengx mbuox wuonh doz fin-saeng. Wuonh doz fin-saeng yaac hnangv naaic gorngv, Sir naaic, mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh, meih mv daic lorqc, Tin-Hungh gaengh bun meih daic. Liuz yie ganh yiem zueiz jienv cie mingh laaix, nyei sin naaiv mbiec liuz yie daux gaux katv din katv deic. Yie baaux nzung nyei baaux nzung weic zuqc yie mv oix mopv sekv, mopv sekv weic zuqc deix i njormh, deix i hngongx. Yie daux gaux katv din katv deic. Hnangv daaih janx dunx mingh ninh nyei, yie mbuo buangh ninh niouv jienv cie mingh naaic, yie mv bung naaiv maaih norm container ndaauv ndaauv nyungc wuov. Yie gorngv yie mbaix ninh nyei, yie mbaix ninh wuov norm ditv ditv wuov. Yie mbaix njiec, yie gorngv, Meih gunv mingh, maaih haaix nyungc yie laaic nangh mbenc. Ndongc laaic jiepv si nyungc waac, siepv gau nyungc waac. Laengz zingh li naaic, se gorngv yie ganh nyei maengc lorh, yie mv sienx Tin-Hungh laaix, yie hnamv liuz mi'aqv, mbuo cuotv Tin-Hungh liuz nyei maengc laaix maiv jaax-zinh, mienh yaac mangc zanc gau, mangc mv diev gau. Liuz se gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih, yie daic lorh yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh yie mingh, zaih fai nzioux yie daaih zuqc mingh. Yie taux hnyouv nduqc diuh, nyei auv caux nyei fu'jueiv, ninh mbuo kouv hnangv naaic. Cangv naaic, yie maaih qiex waac naaic, maaih dongh wuov zanc nor, wuov dauh janx naaiv ninh hiuv duqv gorngv janx naaic ninh mv gaengh sienx Ziouv, mv baac ninh tor jienv meih mingh fai dorh jienv meih mingh nor, hnangv naaic ninh buatc meih nyei sic cuotv daaih. Liuz wuov dauh janx hnangv haaix nor gorngv taux meih nyei jauv? Laengz zingh Sen fin-saeng. Wuov dauh janx naaiv mv sienx Ziouv. Wuov dauh janx laaic, yie mbuo mingh nyei ziangh hoc liuz da'nqaang yie mbuo daaux nzuonx, mbuo hiuv duqv yiem wuov dauh juoh buov yie, ninh gengh buatc mbuoqc horngh gau. Ninh heuc yie mbuo, ninh heuc ninh, ninh gorngv ninh niouv cie duqv faah, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 30 hnyangx niouv cie, tor mienh mingh yungz gu'nguaaz, tor mienh faaux njiec, mv gaengh buangh yietc nzunc sic hnangv yie naaiv. Liuz aengx gorngv taux mbuo buov m'nqorngv nyei jauv laaic, yie mbuo Jaav-Zei Guoqv lorh, ninh mbuo janx yiem domh mungv ninh mv sienx. Ninh gorngv laaic mbuo hngongx, mbuo sienx hngongx nyei jauv hnangv. Buov laaic aax naaic maiv lamh longc, maiv lamh tengx. Liuz nor, ninh buatc laaic nzunc liuz, ih hitv naaiv ninh caux yie zuoqc gau. Ninh yaac, yie mbuo daaux nzuonx nyei ziangh hoc ninh gunv naaic gaax yie, mbuo sienx Ziouv hnangv haaix hnangv haaix. Liuz da'yietv ninh mingh taux wuov ninh naaic yie, weic haaix diuc wuov dauh juoh daaih taux buov meih laaic, cuotv zorngv meih nyei m'nqorngv zomx jienv, sapv din sapv deic, zoux haaix nyungc laaic, ninh mv hiuv. Ninh hnangv laaic naaic. Yie gorngv, yie mbuo sienx Ziouv, Yie mbuo sienx Ziouv, ninh jiex ndaangc buov yie laaix ninh daux gaux tov yie mbuo nyei lungh zaangc Diex tengx jienv yie. Ninh buatc mbuoqc horngh sic gauh nduqc ziux, nduqc ziux nyei dauh juoh laaix buov njiec nyei m'nqorngv daaih buatc nyei sin laaix za'naaic ga'nzengx dangh. Liuz ninh naaic norm qanx ninh gorngv, meih haiz norm qanx dauh buov nzunc meih laaix weic zuqc ninh daaih borqv yie nanv nyormh nyei sin. Ninh borqv yie nyormh nyei sin weic zuqc ga'nziex nziaamv daic. Liuz ninh gorngv naaic gaax yie haiz naaiv haiz norm ziangh hoc laaix yie haiz nyei buoz-zaux sin zaux naaiv mbiex liuz hlam ndin hlam deix, jaax mbuo nyei nziaamv aengx daaux daaih, nduqc ziux laaix yie duqv fingv aqv. Liuz nor, ninh aengx gan jienv nzuonx, gan jienv nzuonx ninh gengh buatc, yiem hnangv jaa video mbuo buatc muonc nyeic juoh gorngv ga'se, maaih janx yiem hnangv maengx koi gaengh diqv gaaih daaih nqoi nqoi mangc ga'nziex mv cuotv. Mbuo yiem jienv laaix jauv-hlen laaix, za'laaic taux laaix buangh ninh mbuo ndaamv-jauv, koi cie daaih njiec laaix zueiz jienv laaix ndaamv-jauv buov. Liuz za'laaic katv katv yiem laaix daux gaux, yiem laaix laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo koi gaengh buatc mangc, mv hiuv duqv deix zoux nyungc, mv baac mv gaamv koi gaengh hlo, koi diqv dien daaih ndeng jienv mangc, mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyungc. Liuz nzuonx taux liuz dauh janx aengx gorngv, dauh janx gorngv ninh gengh haiz buatc mbuoqc horngh gau. Ninh heuc nzuonx se laaix ninh an nzunc cie laaix ninh gorngv, nzuonx se sing duc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh heuc naaiv, ninh gorngv m'faan cie laaix m'faan cie daic caux nangh nyei m'faan cie. Ninh gorngv hnangv laaic, ninh gengh buatc jiex. Ninh buatc jiex se weic haaix diuc dauh juoh laaix dongz taux yie, hluo taux yie se daux gaux ndaangc, daux gaux ndaangc liuz oix zoux nyungc sic zoux nqaang. Ninh buatc hnangv naaic ninh buatc mbuoqc horngh, ninh mv hiuv duqv. Weic zuqc dongh yie kouv nyei ziangh hoc ninh buatc ninh za'zungv nzauh yie aav lamh mv fungc aqv. Ninh aengx gorngv, ninh buatc laaix muonz laaix maaih ziex nyungc laaix gengh fih horh gau, ninh mv hiuv duqv laaix fih horh fai yie gorngv mv zeiz. Naaiv yie mbuo sienx nyei Tin-Hungh zoux daaih nyei sic, mv zeiz fih horh buangh. Ninh gorngv, se gorngv ninh dingh wuov ndau jaa youh nyei dorngx 15 buon nor, yie mingh mv taux dauh juoh laaix 15 buon fai 20 buon nor, jiex sic lorz daaih dingh gong aqv, daaih ziangx aqv. Liuz, se gorngv ninh da'yietv nzunc buatc nyungc sic, se gorngv ninh yaac mv yaac dorh yie mingh, ninh yaac bungx yie njiec, ninh bungx yie njiec ndau ndaamv-jauv, fai ninh dorh yie bieqc mingh ndie-sai biauv, lorz yie yaac corc zuqc guangc maengc. Naaiv se da'nyeic diuh. Ninh gorngv, mv muonz naaiv yie gengh buatc ziex nyungc gengh fih horc buangh gau. Yie gorngv mv zeiz fih horc buangh. Yie mbuo sienx nyei lungh zaangc zoux daaih nyei sic, weic zuqc ninh dorh yie yaac bun yie seix. Yie mbuo nzuonx taux laaic aengx zueiz domh 15 buon zong. Liuz ninh aengx gorngv, naaic caux m'dauh baeqv sen laaic jiex ndaangc Tin-Hungh bun yie tengx ninh dorh ninh mingh wuov ndiev guangc yie in nyei dorngx, mingh duqv sienx Tin-Hungh daaih. M'dauh juoh se Wanh Ziou fin-saeng dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, gengh hnamv Tin-Hungh gau. Ninh mbuo i hmuangv nyei sienx fim gengh bun yie orn duqv hnyouv gau. Yie mingh wuov ninh mbuo goux yie, ndorm-ndorm i hmuangv jiez sin daaih nyomc-nyomc daux gaux, zungv haiz jienv daux gaux bun yie. I gox ganh, i hmuangv ganh nyomc-nyomc daux gaux biei dimv nyei aav lamh nqaang nyei ziangh hoc, yie gengh buatc orn hnyouv gau. Naaiv se yietc diuh, m'dauh janx laaix buatc mbuoqc horngh gau. Taux naaiv norm leiz-baaix hnoi, yie oix cuotv Taiv Nguyen jiu-baang laengz zingh ninh mbuo daaih goux nyei biauv nyuoz daux gaux weic yie hnamv oix heuc m'dauh janx daaih caux daaih norm jiu-baang laaix daaih heuc ninh gorngv taux dongh ninh buatc nyei sic, ninh hnangv haaix nor hnamv. Yie oix heuc ninh daaih. Longx nyei, longx nyei. Weic zuqc naaiv benx norm qangx aac, ninh duqv buatc taux aac Ziouv nyei domh lingc domh qaqv nor. Yaac sienx gorngv, se gorngv ninh buatc, ninh buatc hnangv naaic nor nziex ninh maaih hnyouv oix zimh lorz taux mbuo nyei Ziouv. O, zorqv yietv Ga'fuv fin-saeng oc. Yie mbuo aav lamh dingh aqv, mv baac fin-saeng daaih nor, laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng, se mueiz aqv, fin-saeng oix maaih haaix nyungc naaic taux Sen nyei fai? O, yie maiv hiuv naaic oc. Naaiv wuov haiz nyei qiex nyei fai? Haiz nyei oc, fin-saeng aac. Se zuov zuiz mbuo, yie mbuo biei laanh mienh lunx mienh, yie mbuo daaih, yie daaih duqv zaih haic weic zuqc wuov maaih Zai Fih fin-saeng yiem naaiv, caux yie yiem naaiv, caux jienv Wuonh Douz fin-saeng yiem naaiv oc. Wuonh Douz fin-saeng ninh haaix daaih naaiv mv baac ninh caux yie yiem ndau, jaa yie mbuo mingh ndau maengc heh nyanc deix deix hnaangx liuz naaiv aengx buangh deix mienh muoz yiem wuov nor. Hnangv gorngv mbenc jienv yie mbuo juqv norm jiez gorn nyanc nor, dangh taux siec norm maengx nor yie mbuo haih dingh nzuonx nor, maiv haih hingh, zoux maiv haih hingh. Zunc naaic, bun nyei dorn bieqc daaih tengx, se laengz zingh. Gorngv taux Sen nyei, Sen Youz nyei maengc, dongh ninh butv nyei ziangh hoc nor, caux yie jiu tong buatc ninh za'gengh kouv. Mv baac buatc mienh ziex dauh Tin-Hungh dorh jienv maaih buonc yiem ninh nyei maengc, dengv ninh, tengx ninh. Za'gengh hnangv jiex buatc ninh laengz zingh ziex dauh ziex dauh nyei waac, yie mv hiuv duqv nzengc, mv baac yie hiuv duqv gorngv, dongh ninh mv haih tengx ninh ganh nyei buonc, ninh ganh mv haih, se gorngv mv maaih mienh tengx nor, ninh mv maaih norm maengc ziangh taux ih zanc. Weic zuqc waac maaih mienh souv yiem ga'hlen, yiem ninh nyei sin hiuv duqv ninh, maiv hiuv duqv ninh, dauh dauh maaih buonc dengv jienv ninh, tengx ninh. Ih zanc ninh maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv, caux jienv mbuo yiem naaiv gorngv waac duqv. Naaiv se weic zuqc gorngv mbuo ga'hlen mienh maaih buonc dengv mbuo cingx daaih maaih maengc ziangh. Za'gengh longc hnyouv haic. Yaac yie buatc waac janx-zei mienh muoz nyei Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv ninh mbuo hnyouv. Mv daan tengx Sen Youz hnangv, yaac tengx jienv ninh nyei fu'jueiv, yaac tengx jienv ninh nyei m'sieqv dorn ziex dauh. Aengx lengc jeiv nyei ninh mbuo wuov deix biei biaa dauh dorn orqc, waac deix deix meix dongh caux meih yiem wuov yaac za'gengh buatc ninh mbuo m'deix i zingh norm qangx yaac hnamv meih, tengx meih. O, za'gengh buatc mv norm fangx zeiv naaiv za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc, buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo mbu'ndongx gu'nyuoz. Za'gengh haiz longc hnyouv haic. Yaac buatc meih nyei m'sieqv dorn yaac nyei maengc za'gengh diev kouv gau deix i zingh norm qangx. Mv daan nzauh taux meih hnangv. Yie buatc ninh ganh nyei dorn mv baac ninh hlorpv jienv ninh ndie-sai-biauv, ninh ndie-sai-biauv za'gengh kouv, za'gengh kouv aqv. Zungv mbuo duqv ninh nyiemc muonz naaic, bueix m'njormh mbuo duqv mbu'ziex norm ziangh hoc hnangv, nyiemv mbu'ziex nzunc mbuo yaac mv hiuv. Yaac yie buatc ninh ganh nyei mbu'zorng nziaamv yaac cuotv. Gengh se haiz hnamv daaih benx mbuo m'jangc dorn mv baac naanh duqv diev taux deix qangx, mv baac buatc meih m'sieqv dorn diev duqv nyei. Buatc ninh cuotv mi'aqv, dangh bieqc daaih. Zien-zien nor, se naaic yie hiuv duqv gorngv meih m'sieqv dorn caux meih dorn yiem jienv meih sin-hlen nyei, zeiz nyei fai? Meih bun ninh cuotv daaih caux meih zueiz dangh naaic, yie mbuo buatc deix hmien duqv nyei fai? Yie hnamv daaih mv daan yie mbuo oix buatc hnangv. Yietc zungv mienh yiem naaiv dienx taaih ih zanc naaiv maaih baeqv lengh laanh mienh, laanh taaih 200 laanh mienh zungv oix buatc meih m'sieqv dorn hmien caux jienv. Se gorngv benx duqv nor, bun meih m'sieqv dorn hopv jienv gu'nguaaz cuotv naaic oc. Yie mbuo i buo dauh yie hiuv duqv gorngv naaiv mienh tengx meih mbuo daux gaux camv haic. Mienh tengx mbuo daux gaux camv haic nor, se gorngv ninh mbuo buatc mbuo nyei hmuangv doic nyei hmien nor, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv orqc. Hnangv naaiv mbuo zuov dangh mbuo oc, mbuo zuov dangh duqv mbuo buatc ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei hmien fai. Se gorngv duqv buangh ninh mbuo i buo dauh, buo dorn-maac, buo dorn-maac fai, zeiz benx mbuo mienh waac naaiv heuc. O, deix dongh naaiv, longc hnyouv oc, longc hnyouv aqv. Naaiv mienh muoz mbuo buatc naaiv, naaiv se mienh yiem naaiv, za'gengh haiz longc hnyouv haic. Aengx hopv jienv gu'nguaaz, naaiv se mv daan mbuo ganh daux gaux mbuo nyei waac hnangv, hiuv duqv gorngv mienh camv nyei daux gaux weic mv deix buo dorn-maac yiem naaiv. Mv zeiz buo dorn-maac, mv hmuangv doic, die maaih maa caux dorn yiem naaiv. Ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, mienh tengx jienv daux gaux. Se naaic ndau wuov yie mbuo Taiv deic nyei mienh, Taiv deic mienh yie mbuo mingh norm wuic naaiv, buangv 30 hnyangx norm wuic naaiv, maaih ziex dauh gorngv mbuox yie gorngv, meih hnangv haaix nor, meih hnangv haaix nor, meih hnangv haaix nor, daaih naaic camv gorx, dauh dauh hingh dauh dauh hingh nyei, ninh mbuo hiuv duqv meih camv nor, ninh mbuo yaac dauh baav ninh mbuo bun zingh nyeic daaih nyei oc, dauh baav ninh mbuo bun zingh nyeic daaih. Naaiv yie tov bun ndau wuov wuonh doz fin-saeng dorh nzuonx bun meih. Liuz naaiv hnamv daaih mienh hnamv meih, mienh korv-lienh meih nyei m'sieqv dorn, korv-lienh meih nyei dorn, weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv mbuo buangh kouv naanc nyei sic za'gengh kouv haic. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, se hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic, za'gengh haih longc hnyouv, za'gengh longc hnyouv. Naaiv buatc yietc norm aqc nyei qangx, mv baac mbuo buatc yietc norm Tin-Hungh nyei domh hnamv, domh en daaih taux mbuo. Ninh nor tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo hmuangv doic laamc duqv jiex mv deix aqc nyei qangx. Ninh nor nqa'haav hingv, jiex mingh wuov douc tov Tin-Hungh dorh jienv njaaux. Yie hnamv daaih domh nziaaux, daaih taux domh nziaaux jiex mingh nor, ndiangx-normh yaac sung, ndiangx-normh yaac maengh, biangh biouv hingv yaac jiez gorn cuotv ndiangx-normh lunx, ndiangx-normh cuotv haaix cuotv biouv wuov ndaangc. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Lingc jeiv nyei orn taux meih nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv, za'gengh buatc ninh za'gengh kouv lorqc, za'gengh kouv nduqc dauh m'sieqv dorn za'gengh kouv, aengx maaih fu'jueiv faix yiem naaic. Mv daan ganh lorz hnaangx nyanc hnangv, liuz aengx mangc fu'jueiv, liuz aengx mangc wuov deix biei biaa dauh fu'jueiv caux jienv, za'gengh kouv haic. Tov orn hnyouv oc, tov orn hnyouv. Maaih haaix dauh orn deix, sen nyei hnyouv nyei fai? Yie oix orn deix aqv, sen mbuo nyei hmuangv doic lorqc. Maiv gunv benx aqc nyei qangx mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo jiex aqc nyei qangx liuz aqv, njiec nqa'haav hingv nor, maiv gunv maaih haaix nyungc sic, mv baac mbuo weic zuqc mbuo duqv buangh jiex, mbuo duqv diev jiex liuz, mbuo benx faix-fiuv nyei sic aqv. Weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Maiv gunv ziangh fai daic, mbuo se benx Ziouv nyei mienh hnangv ndaangc yie nyei die, yie nyei cien die wuov, ninh butv jienv cancer wuov oc. Ninh aav lamh jiex seix. Yie mv maaih nyungc kuinx ninh, yaac mv maaih nyungc gorngv mbuox ninh, mv baac yie kungx mbuox ninh hnangv, bungx dingc hnyouv sienx Ziouv. Se gorngv mbuo ziangh fai daic, mbuo daaih benx Ziouv nyei mi'aqv. Mbuo daic mbuo yaac, mbuo hiuv duqv mbuo nyei, mbuo mingh nyei dorngx se mingh caux Ziouv yiem, kuh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic nor, buangh deix faix-fiuv sic, deix baav sic yiem naaiv baamh gen nor, mv dungx nzauh jiex ndaangc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv caux jienv mbuo yiem nyei. Hnangv sen nor, ninh mbuo hmuangv doic, maiv gunv maaih ziex nyungc sic, mv daan meih ganh hnangv, mv baac aengx maaih sic daaih caux meih nyei dorn, caux meih nyei m'sieqv dorn, ziangh biauv mienh zuqc buangh jienv sic. Buangh naaiv benx domh heiv sic nyei lorqc, mv zeiz gorngv, mv baac buatc meih, meih hmuangv doic za'gengh bangc Ziouv nyei qaqv liuz, mbuo yaac ih zanc nor mbuo jiex duqv deix qangx mi'aqv, se laengz zingh haic, laengz zingh haic Ziouv, weic zuqc Ziouv hnamv meih mbuo. Mv daan Ziouv hnamv hnangv, mv baac yiem laangz zaangc nyei mienh fai yietc zungv yie mbuo hiuv meih nyei mienh, yie mbuo yietc zungv yaac hnamv meih nyei. Naaiv se weic Ziouv nyei en oc, jangx jienv naaiv se weic Ziouv nyei en, se orn hnyouv mbuo, mbuo gunv bungx dingc hnyouv fu-sux Ziouv. Laengz zingh nor mienh muoz yiem naaiv maaih camv dauh nyei, mv daaih yaac gorngv ninh gorngv ninh hnangv sen nor, maaih korv-lienh auv, yaac korv-lienh fu'jueiv oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv hnangv meih nor, ninh gorngv laengz zingh. Yaac aengx caux mv dauh wuov heuc Naix oc, mv dauh heuc Naix, se ninh mv gorngv laengz zingh Ziouv oc, dongh buatc mbuo mienh lunx mienh nyei guanh hnamv daaih lengc jeiv nyei nor, ndau wuov sen mbuo nyei hmuangv doic ih muonz naaiv lorqc, maaih camv laanh nyei oc. Ninh gorngv laengz zingh saeng mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh Tin-Hungh dorh jienv oc, yaac caux jienv dauh oc, dauh ndau wuov, dauh benx ndie-sai, dauh ninh gorngv benx ndie-sai oc, ninh gorngv heuc Morc Maa Natv, ninh benx dauh ndie-sai. Naaiv ninh hiuv duqv gorngv meih nyei baengc hnangv nor, ndongc haaix kouv nor, aengx caux dauh da'fin bienh da'gueiv oc, yiem Bắc Sơn wuov, caux dauh, dauh naaiv se yie mbuo nyei fin-saeng oc, dauh naaiv yie mbuo fin-saeng yaac se Da'wuov ninh gorngv, tov mbuo daux gaux weic oc, ndau wuov ninh nyei, ninh a'muic oc, ninh nyei mienh muoz cien-ceqv zuqc ndau wuov mienv bieqc, mienv bieqc oc. Se jeiv haiz ninh heuc yie nyei, ninh laengz gaengh duqv daaih ninh se buatc ninh naaiv. Se laengz zingh. Se maaih mienh muoz jiex daaih yiem naaiv oc, hnangv gorngv taux ih muonz duqv muangx sen nyei zingh ginx, duqv muangx sen nyei ndau wuov hmuangv doic buangh kouv naanc nyei sic, yaac tov meih mbuo daux gaux weic jienv sen, wuonh sen youz, caux ninh nyei m'sieqv dorn, caux ninh nyei dorn oc, caux ninh nyei biaa dauh ndau wuov dorn tengx jienv naaiv. Ninh yaac tengx jienv mangc jienv deix yietc zungv, ninh mbuo juangc norm biauv yiem nyei mienh, tov ninh mbuo haih longx henv, yaac haih laanh duqv jiex deix aqc nyei qangx oc. Tov mienh muoz ndorm muonz mv dungx la'kuqv ninh mbuo i hmuangv, daux gaux weic ninh mbuo. Yie hnamv jienv Tin-Hungh zungv daaih mbenc jienv ninh mbuo buangh kouv nyei sic, ninh mbuo laanh duqv jiex liuz nqa'haav ninh mbuo haih beiv norm domh zingh ginx daaih Ziouv, yaac haih zoux Ziouv nyei gong ndaauv wuov douc. Nor se laengz zingh. Hnangv nor liuz aac, yie gorngv nzengc mbuo naaiv nqa'haav nor, yie tov zuiz bun Leo, laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh Ziouv jiex daaih nor bun nyei ziangh hoc yaac jiex siepv. Mbuo taux naaiv nor tov Gaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux dingc oc, daux gaux weic jienv gorqv-sen mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlo hnangv naaiv dongh Diex, Ziouv, Ziouv, laengz zingh meih Ziouv, dongh ih muonz yie mbuo duqv haiz meih Ziouv nyei bou gorngv taux meih Ziouv haaix nor tengx ninh mbuo dongh ninh mbuo buangh nyei sic. Ziouv aac, za'gengh bun zuiz-mienh duqv haih diev duqv jiex, mun nyei jauv bieqc taux sin bieqc taux m'nqorngv za'gengh kouv haic. Yaac mv daan ninh ganh hnangv, yaac caux ninh nyei m'sieqv dorn, caux ninh nyei dorn yaac fih hnangv nyei, maaih baengc hoic ziex nyungc za'gengh kouv haic nyei qangx, mv baac ih zanc duqv meih Ziouv nzie jienv, ken jienv, dorh jienv ninh mbuo, hopv jienv ninh mbuo daaih taux ih zanc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov meih Ziouv ken jienv ninh mbuo mingh, hopv jienv ninh mbuo mingh, bun ninh mbuo mingh wuov ndaangc maaih meih Ziouv nyei en dorh jienv ninh mbuo mingh, bun ninh mbuo haih maaih qaqv henv, mv deix baengc yietc zungv duqv haih jiex nzengc. Tov meih Ziouv nyei singx nziaamv nzaaux nzengc, zorc nzengc mv deix baengc, mv bun ninh mbuo haih maaih mv deix baengc daaih hoic ninh mbuo jiex mingh wuov ndaangc. Ziouv Tin-Hungh, tov zuiz bun meih Ziouv Tin-Hungh tengx ceix en ceix fuqv yaac dorh jienv mingh wuov ndaangc oc. Yaac Ziouv aac, yie mbuo aengx tov daux gaux weic ndau wuov Zanc Fim fin-saeng caux jienv ndau wuov Wuonh Doz fin-saeng, ninh mbuo aengx da'nqaang nzuonx ninh mbuo nyei Janx-Zei deic-bung. Yaac tov meih Ziouv daaih jienv jauv bun ninh mbuo baengh orn nzuonx taux ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv, buangh hmuangv doic yietc zungv baengh orn nyei nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov zuiz bun meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, aengx jangx taux yie mbuo nyei fin-saeng Janx-Dauc fai Janx-Sa'da'wutv nyei mienh muoz heuc A'muic ndau wuov, dongh haih gorngv maaih mienv hoic fai maaih mienv dongh maaih guai mienv daaih bieqc mingh zoux bun ninh mbuo zoux pa'li pa'laaix fai zoux maiv horpc nyei sic. Tov meih Ziouv dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox zunc cuotv dauh mienv. Yaac tov meih Ziouv bun ninh haih longx daaih. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec tov zuiz bun Ziouv tengx dorh jienv mingh. Yaac ih muonz yie mbuo tov dingh njiec, tov daux gaux weic ziex dauh mienh lunx mienh muangx dienx taaih naaiv, yaac caux mv zeiz mienh lunx mienh yietc zungv muangx dienx taaih naaiv. Haaix dauh maaih baengc maaih haaix nyungc yaac zeiz, tov meih Ziouv jangx taux ninh mbuo yaac en orn hnyouv ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo buangh kouv naaic nyei sic haih lamh duqv jiex. Baac meih Ziouv nyei qaqv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih hnangv nor daux gaux tov meih tengx yie mbuo nyungc-nyungc, yie mbuo ih muonz dingh njiec hnangv nor daux gaux tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok. Mbuo nyei ziangh hoc cingx nor mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Bye bye oc, bye bye. Mienh muoz-doic oc. Aengx mbuo.